Bono school o gap ma rok songmani gap ma rok nukha. Ang phaimani pore to bo daily phaimani nugo, hwnkhe ma songya le wngo. Ma songya rok wngmani karon hwnkhe tini ya onek somoi bazar kwrwi, onek somoi bol kwrwi, obo hai rok. Ang abo legal kok sao do, ang temni phaijak ang kok saya. Ang je nukmani. Abo hai, hwnkhe manwi rok le kiya sitra khe. Mane humani. Kubui da o jora o. Abo kubui no. Ani o, ani bwskango aptwi ghotona wngkha. Er pore khai police ma naharkha. Police naharya khoi, naharphuru hwnkha khe bo nokhor thangkha. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tai bukhuk song haino hai phai sokphaiokha North East Khorang habanokni bwkhaktwi ang sakphang norokni bwskango. O rwngnok yakheba o habanok nugwi man tongkhana baginajwkno mokol thainai, yakhaiba baginajwkno hamjaknai mamani rwngnok mo. Chwng juga jugini yakhaiba soito jugrogo khnamani hanokno hamjagwi, hanok bwta bai kaijakna soya wngwi, lok se thwng lokni kerang kothoma khnalaimani. Phiyaba o tabukni jugo, o adunik jugo, digital jamanao khoroksa rwngphwrwngnai, khoroksa master oro o bubainajwkno hamjakmani, sikla tongno logi sanmani, kokthai kalai phaiwi audio viral wngmani, paithago hwnkhe tai kainwi YouTube channel o nukha, 50,000 rang demand khaiwi riyani se o khechuri songnai jwkma bubainajwk audio viral khlaio. Phiyaba oro o swngthai tongo, audio je record to sound, yakheba tone, saboni sompuno bo oswikar khaimaya o mamani. Je kokthai mankha, abo sanani motoya, hwijagwi sajaknai kokthai hwno bono, Kokborok bai. Haini bagwi chwng khugulai saimaya, jotono khwnalaikha, jotono khwnabaikha. Tini bo school o kwrwi, borom gwnang TTAADC hapangni MDC o jwngjalno rwksawi phai sokphaikha. Khoroksa staff sao oro medical swiwi kwlangwi thangkha. 8 tarigo phainai rwngnogo hapang yakheba sorkarni kaisa rules tongo, guideline tongo, je bekti in charge yakheba oroni rwngphwrwngnai bokhorok sak hamya wngkhe ba suti thangkhai, baki staff no bini je in charge ni barja yapharwi kwlango. Obo bo khlaima kwrwi chwng swlaino tobo taisa. Tabuk khe kwtal babe khwnai chengkharo rajak sengla, chango rigwnai kichik sengla, yaklap kwrwi sengla, yaklap kichik sengla. Bini choritro hamya wngthotok, swkal wngthotok. Aptwi bai wngla khaisiko. Soito kubui chwng bwskango tubunai, bo sa bwle 50,000 rang sanwi maya nai se audio viral khaio. Audio boroni phaikha. O audio bini bo sompuno sikar khlaijak. Bo kokthai audio norok khwnabai khna. Chwng le yakarya. Rajakhor auli o thangwi, Agartala o thangwi, o koktwmano ulta pulta khlai di hinwi kaisa borokno 30,000 rang rwimani, 30,000 rang rwimani Ajit Debbarma thani proman tongo. O bukhukni nogo tumung songsaro hor nangkhai, o bukhukni nok nukhungo tumung tungphla khai, bwsai bai kakjak khai, wng rwng phwrwngnaino puila somajdrohi hisabe case riwi handcuff rwgranai hai siko. Yakarya bono. Tumung bini nukhung disturb wngkhai, sompuno bo dai. Khoroksa bwrwi bubainajwk mama hwnwi respect response hi kok sai tongo, khati lota nahari kok sai tongo, babuni soman hi bono kok saka. Tobo se thakya. Tabuk khe ulta se rang 50,000 sanwi riyani se viral khlaio. Tang khlaijakha nwng? Tamo kok sawi khlaijakha nwng? Kwbangma kok tongo khapangni khachuk song. Chwng yango bukhuk bai kisa kok salai nai yang phai tere khai. Chwng kormo to jotono ma khaio, bini to mungsa dos kwrwi hai phano sal bwswk wngkha. O songtani rogo le koba kochi rok da wng nang mukhi toro. Yang nahagadi kisa ano. Ni khnagadi, nwng mamui songmani kunu oro o mwkhwtwng thaikwthwng rok koba kochi rok da wng. Emni khai to ta aswk jora khe to wngya kho. Wngya kho. Hwnkhe ri phaio, wngkha somoi mote ri phaio ta. Midday meal nono sabo ri phai? Abo to o jaga o tongo, Daniel sir bono tu. Acha, nwng oro bo koi din wngkha songmani? Ang to bisi balaiya kho, wngkho tini bai borok wngkha na, 2 sapta rok wngkha na. Oboni swkang sabo songnai tongmani oro? Sapta ya mane 2 mas. Acha, 2 mas. Oboni swkang sabo tongmani? Kosmi no tongo, swkango khe songmani. Kosmi. Hwnkha khe nono khai oro SMC committee rok da, ya khe ba master rok da? Mane abo khai to, ano khai to tabuk cherai rok wngkha chen, hwnkhe tei SMC committee tei panchayat body rok no songwi tongra di hinwi songwi tong ta. Khapangni khasuk song chwng miyani kaisa koktwma bo nukha, Kosmi Debbarma rwngnogo phaiwi mamui song phaiya. Abo ek side. Babisa bwkhak. Tai babisa bwkhak Kosmi Debbarma ban ni twi hamya khoksawi mamui songo. Kaini kok. Je bekti school o phaiwi mamui songya, bo bahai khe oro bo ban ni twi khoksa bai mankha. Je bekti oro bo ban ni twi khoksa phaiya, bahai khe mamui songjakha. Hapang ya khe ba sorkari babe kaisa rules guidelines tongo. Je bekti hapango 200 din jabot khatika hwnkhe ba nangsarkha hwnkhe samung khlaikhai, hapang o bekti no ahaino yakarwi rohor maya. Example, Grip Company, SPO, SSA, master hinjaknai rok je kwbangma hapango sebok rok, borokno bisio waisa sorkar dissolve khlai khe bo yakhai ba nokhogwi rohoro, logi logi no taisa niyok khlai phiro. Bahai khe himale borok jate choba khlai maya twi, sanmung tisa maya twi, obo hai kheno borokno bosor bosor bisi bisi niyok khlaijak phiro kwtal babe. Grip Company same 6 mas hwnkhe discharge khai rohoro, tai waisa niyok khlai phiro labour. Aboni bagwino 6 bosor oro o bini mamui songmani je kosto khlaimani bwthai manana karwi tabuk o bwthai yakiplajak. Oro o kwtal babe songnai bukhukno bo chwng hamya hiya. O SMC committee kamini lukurok ya khe ba je oro parents rok rwng swrwngnani, rwng swrwngnairokni bahai khe bo system o rohorkha, bahai khe o Kosmino oroni mamui songya rohorkha. Bo tumung gabilota hwnkhe mamui songmani hamya hwnkhe 6 bosor bahai khe tongkha. Miyani koktwma bo belai uanama singcha. Ani thani proman tongo. Chwng tubuya norokni bwskango 30,000 rang rijak, 30,000 Agartala o thangwi sabono rwi tongo. Nangkhai phunuknai, tikhlai rinai hai se. O koktwmano ulta khaidi. O koktwmano, oro bo je mama, sorry, bini bumung maya tamo Nogendra da Olendra, bo thangkha o bagini chwngno hamjakya mama je rwng phwrwngnai, bini support o khlaidi. Mwkhang kali bwtwi se kwrwi na o mamani. Bwtwi mokol ba wngkha mama nini ba bagini chwng ba mokol thaikha. Bwtwi mokol ba wngkha nini ba bagini chwng ba hamjakha, o bagini chwng tam tong nini bini aro. Obo belai uanama singcha khapangni khasuk song. Chwng yang bukhuk bai, sorry, ma'am, ma'am. Phung kaham. Phung kaham. Khorok bwswk staff tong? Staff chwng khorok bwrwi tongo, sir. Sir ya mwnai se hindi. Hwnkhe je oroni patimung to ang nono swngliya. Oroni je in charge ba headmaster boro thangbo? Abo to saimaya chwng, bo chwngno sab saya, hwnkhe attendant no khai chwng chuti mankha 1 tarik hoite 8 tarik jora. Chuti application di kwlangjak mankha. Tar mane 1 sapta. Norokni school ni je guidelines onujai, 1 sapta jodi so in charge je kunu jaga thanani ba chuti thanani hinkhai, emon kunu khoroksa staff no o barjano bogwi kwlangna nangna bwle? Nango. Abo khe kwlangbo? Kebono saya. Kwlangna le chwng chuti nahma saimaya, chwng attendant khulogwi je chuti application nugo. Ma'am, nini kok thaisa bai, ani kok thaisa bai, khoroksa borokni jibon nosto wngwi thangwi mano, khoroksa borokni jibon mai bwtwi khoroksa chadrop wngwi mano. Chwng to soito kubui koktwmano no thumo. Aboni bagwi manosikgota naharwi nwng khoroksa rwng phwrwngnaijwk didimoni, norokni kolom twini bwthai kwbangma bui officer wngbaikha. Je nini oro mamui songnai Kosmi Debbarma, bo ki soito soito da oro o mamui songthani phajil khai bani twi khokchai songo, bo oro o sapta o waisa se songo, wainwi songo, kubui da abo na daily da song? Ang to nai ko, Ang phaima bo bisi balukya kho, ang bo kwtal no o jaga. Nwng bisi bwswk wngkha oro? Bisi bisi 1 bosor se tongya kho ang. Acha, December. December o. Phaio, December. Nwng jeta phaimani? 5 tarikh o se ang join khe, 5 tarikh. December 5 tarikh. Bono school o gap wngma rok songmani gap wngma nukha? Ang phaimani pore to bo daily phaima nugo, hwnkhe ma songya le mungo. Ma songya rok wngmani karon hwnkhe tini ya onek somoi bazar kwrwi, onek somoi bol kwrwi, obo hai rok. Ang abo legal kok sao do, ang kemni phaisa ang kok saya. Ang je nukmani. Abo hai, hwnkhe manwi rok le kiya sitra khe. Mane humani. Poriskar. Unporiskar no, mane hujaya, poriskar khe hujaya. Obono hwno rwng phwrwngnai. Obono hwno didimoni. Soito kubui kok mankha khapangni khachuksong. Mo lai thangnai December 5 tarigo o Munda Bosti English Medium JB School o, o boromjwk didimoni oro bo join khlaio. Salsa phano bat wngya, Kosmi Debbarma oro phai mamui songya. Phiyaba onek somoyo twini karone, bolni karone, bazar shortage ni karone bo oro o mamui ma songya. Amo se tamo khaikha, 30,000 rang riwi, news ulta pulta khlai riwi, oro o tabuk Kosmi Debbarma banni twi khokse mamui songphu. Tai khe saukha mamui songya phu. Mamui songya khe bahai khe banni twi khokse ba mankha. Bini dormo no bo palon khaio khapangni khachuksong. Banni twi phosonto je khoksawi bo oro mamui songkha. Bwswk kosto khe songkha na 6 bosor. Belai uanama singcha. Khoroksa rwng phwrwngnai. Olendro Dahin, o Onendro Dahin. Bini student rok tamo wngno. Tai kisa ko bono kuno jat hisabe ta nasidi khapangni khachuksong. Je bekti bwsani soman bagini jwkno sak motok tongnani, sorry, sikla tongnani logi sanmano prostab rimano bini bwsajwkno bo dorson khaimano hai si kok. O student oro bo bwrwi rok girls rok torkha hwnkhe romwi nini sekro sekrap khainani chance tongo, chances tongo hai si. O Onendro obo hai bekti abo hai khe nugo ang khe hai si. Kubui koktwmano guri riwi rang bai bahai khe mwtwi khe mankha bo. Proman nangkhai proman rinai, borok gwnang Onendro, nwng proman sankha khe nono ang proman rinai. Sabono rang rwi borokni bumung mention khainai hai si. Yakar ya kubui kok chwngno phunuknai. Borok gwnang, bwskango nwng bai lama o malaikha. Tini bo nwng sokphai kha. A dini to nini bo samungni bagwi nwng guri ma thangkha. Bobo hai koktwma man phaikha. No, actually, o Munda Kami English Medium JB School o bisoi twiwi tabuk press media rogo je ekta viral wng tongmani, belai no durbhagyojonok ghotona. Thangnai 3 tarikni salo, 2 tarikni horo nukha viral wngmani. 3 tarikni salo ang phainani chesta khlaikha. Lama koromang koromang nwng bai lama malaikha, kok duk bai kwrwngwi. Aboni yagulo a dino kiphilwi thangkha. Jehetu ang oro phai ekbar visit khainai hinwi ang kok rijak, haini ang tini phaiphikha. Tini 5 tarik May 2025. Phai asole oro bastob tamo, abo mokol baithang phai nukha, saimankha oroni bastob. Kubui kubui oro school o twini somosya. SDO totha DWS department ni hoite oro machine kaijak, kintu oro twini kunu bebosta kwrwi kho. ADC amchaio prai jagano twini somosya. O twini somosyani bisingo oro mid day meal songnai borokni je ekta ghotona. School management committee borok strictly obono action nanani bagwi utung nakha. Abo kaham kok. Bo mai mui thik moto songya, twi kaham bo o jaga use khaiya. Obo kaham kok, bono tikhlai rikha. Proshno bodok hwnkhe omo se je voice record je viral wngmani, aboni ungkologo ba aboni bagwi tamo utung nakha, SMC committee aboni bagwi tamo utung nakha. Bono twiwi administration ni part chwng jogajog khai kok swnglaimani bisingtwi sai mankha je bono oroni administration ni hoite omo hai ghotona wngmani karone action nana bagwi utung najak tongo. And bono oro, oroni hoite transfer bo khairwnani kok. Kintu abo transfer wngkha abo to saimaya, abo to administration ni part. But question bodok hwnkha khe khoroksa bukhukjwkno tamoni bagwi o choritrohin bebohar khaina nangkha? Boni uansukmung tamo? A bisoi twi khubui chintajonok. Jodi bo oro dunu pokkhe no chaya tongkha khe, abo to court bichar khainai. Ani kok hwnkha khe ang a dino bo sakha, oboni bichar wngkha court se khainai. FIR wngna nango. Koyekta non professional, sak sakno media hinwi porichoi rwi tongnai rokni kisu report nukha. Borok naki thana theke romwi joto protek jagani no borok report collect khaijak hinwi. Hinkhe abo bo bisoi twi jani borok abo alochona wngkha thana o, aboni kunu ullekh kwrwi. SMC committee to strictly action nakha bono, boni ja kormo ni karone bo oroni tikhlai rwjakha. Phiya ba thana o bo bisoi no twi bichar wngkha. School ni tikhlai rwmani obono twi to thana o bichar wngnani kok ya. Bo bisoi no twi thana o bichar wngkha. And thana le sabo je rai rinai. Khoroksa oporadhi no rai rinai thana sabo. Thana thik no bo media, bo court, justice ba jekunu nini ainoto sasti rinani media wngkha thana. Boni madhyome chwng arrest khainai, boni madhyome action ja kisu khlainai thanani madhyome. Phiya ba bo rai rinani boni odhikar kwrwi. Court case wngnai, court o hajira marinai, boni pore sakki nini a jaga badi bibadi a jaga pes khaijaknai, asol kubui abo court si justify khainai, court si abono naiwi bono judge khainai. Kajei oro kunu na kunu ekta bisingo huijak kok tongwi mano. Boni bagwi ang to tai obono bisoi no twi tai kheregwi kok sana muchungliya, norok bad baki to norok jotono recording o khwnakha, abo to sangatik maraktok bepar, obo lachimai singcha. Chini somajo obo accept wngya. Sikhok mane no chwng bono intellectual nojoro naio. Kintu tabuk Beti Bachao, Beti Padhao hwnwi sikhok rokno appoint khaimani, a sikhok se Beti Bachao, Beti Padhao ni jaga jodi omo hai nai tongo, omo hai step naharwi tongo, khe abo to obo man sonman. Naijaknai, chwng tamo khlaiman nainai aboni bagwi, aboni bagwi no ang oro phaikha, visit khaikha. Obono twi ang tisanai chini administration ni part o, council o chwng, council o thangya swkang chwng tamo khaiman, EM tongo, executive member, education department, chini chief executive member tongo, chini honorable chini ARCC ni chairman tongo, chini Maharaja Bubagra tongo. O bisingni twi salai tamo wngnai, tamo wngya abono salaimani yagulo tamo khlaiman chwng maya. Khapangni khachuksong chini Rangchak Tripura hani mungwnang sajla Sir Sodagor Koloini khuktwi norok khwnai mano khwna, thana oporadhino arrest khai mano. Khuk huijak koktwma tikhlaina bagwi kisisa yak kutumo khlai mano, phiya ba rai ri maya. Abo kubui. SMC committee oro o yapri barkha mamui songya hwnwi sokogwi rikha. O sikla tongma logi sanani audio viral wngmano twi khai tamoni bagwi SMC committee oro action naiya. Bini khuktwi. O swkangni kokthai kisa khorchana tongo. IAS office habanogo thangphuru o beparno twiwi da twiwi riphrikmani Kosmi Debbarmano tini o borok thumlainai, norokni bwskango tubunai. Je je nangmani, nangkhai nini IAS wngthun, district wngthun, o ADC hapangni chair o achukjak tongnairok bai nangkhai borok bai phorchana kok salainai, obo justice manani wngthun. SMC committee je step namani thik kaham no, bini kormo hamya bai twi maya ni bagwi abo mamui songmaya bai bono tikhlai rilaikha, mamui songya hwnwi kok berwi. Tai kaisa Belai uanamasingcha. O koktwmano gurina bagwi 30,000 rang bar bar mention khaio ang, ani thani tongo proman. 30,000 rang rwio Agartala o thangwi. Ei obosta. O mama master ni. Mama nole nungnai nung khe ba hai si kok. Nole nungnai. Manjui tongdi chwng baki akheba oboni bokso koktwma, IS habanokni nailiyana. Sal kisisa swkang norok o mangpili chwng khuk bai satokya, khunju bai khwnalaikhana. O kokthai Kokborok kok sanairok thwijagwi sanai kokthai, yakhaiba thwi sajaknai kokthai hwnwi perjago. Phiyaba khoroksa Munda Bosti rwngnokni rwng phwrwngnai okra. Bini khuktwino o kok perjak khoroksa o rwngnogo mamui songnaino raida chayatwi yakhaiba tong halok sitra halok bonani. Obono rwksawino lukurokni comment manma bai borom gwnang Sodagar Koloi TTAADC hapangni MDC sompuno o patimungno rwksawi rwngnogo thangwi phaijak. Oroni IS habanokni borom gwnang IS bai kok sanani o habanogo hapjak. Bobo hai kokthaino salaino yakhaiba o muktwi yorjak mamui soknani je bini samung yakni keplejak o bukhukno justice ridi da mano chwng bini khuktwi o kokthaino halaino. Puila norok yango nukhurwi ma tongkha zoom khaina hari obono. Tripura Sonduk amchai sak bai naikoljak hangkhor rwngnok naikolnani tangnok, Office of the Inspector of Schools no nukhurwi man tongkha. Chwng sir bai kok salainai. Bukhukjwkni khuktwi kok silchamani orono naimwthang yakhaiba Champahabar PS habanokni police rok phaiwi domon khlaiwi maya, ugro mejaj yakhaiba thwi tungjakmani o mama baginijwkno mokol thainwi rwng phwrwngnai okra Munda Bosti rwngnokni. O habanogono da bai tanna naimani janlewa hamla. Obono twiwi PS habanogo thangwi mitmat wngmani swimung bwlai gosimungni kokthai ang bortoman omok phona obo hai bekti no bwrwi no obo hai je kok sawi sikar khlaio, bobisoto ang tai obo hai samung khlaiya hwnwi je swimung bwlaio mankha. Phiyaba obwswk bai thakjakya bini je lachimung manmano mwthagwi manya, hapang je raida rakhokmani ayang twino ang justice mannani wngthun, niyai bichar mannani wngthun hwnwi tabuk lukurokni bwskango phaijak. Obono rwksawino TTAADC hapangni borom gwnang MDC Sodagar Koloi office habanok bisingo borom gwnang IS bai kok salaijak. O bokcho mangpili chwng nailaiano, borokni khuktwi kokno harlaiano, yakhaiba orobo CC footage da tong. Chwng naliano je tanna nalimani kok kasai phaikha, o patimungno rwksawi chwng twrwk twrwk bisingo hapnai, haini bagwi borom gwnang song kok salaimani yagulo chwng borokni khuktwi kok naharnai mansi tongdi. Borom gwnang nini rangchakni jorano kisa kebengna phaio. Khapangni khachuk song chwng borom gwnang bai kisa kok salai. Haiphano sir, rakhokjak je raida ba, abono chwng maniwi ma choliwi. Sir, puilano nono dibor jorani hambai chini channel habanokni bagwi. Ang nono onek onek hambai. Belai belai. Borom gwnang yaphangni simi kok salailiya. Chwng busukni kokthaino khursa wano. Kisano chwng sina muchungo. Nini kaisa rwngnok, jeta Munda Bosti English Medium School, lekha rwngnok. Aroni mamui songnai Kosmit Debbarma bai nini khoroksa rwng phwrwngnai aroni bokhorok borokni kwnwi-o jwngjal. Nini o habanogo phaiwi bo onek tokor bitokor ya khe ba nini da latha wng lai kha, police ma phai kha, abo kubui da o jora o? Abo kubui no. Ani o, ani bwskango aptwi gothona wngkha. Er pore khai police ma naharkha. Police naharwi akhoi, nahar phuru hwnkha khe bo nokhor thangkha. Ulo khai borokno nuhun kahi khna ta. Hwnkhe nuhunwi abo thana o thangnai borok, abo bo khna kha ang to VC, village committee chairman saheb ni bukhuk twi borok aro salai ya koi, abo mimangsa pailai kha. Pailai kha mane oro bo je bongni bektigoto jeta bongni kwnwini jwngjal no twiwi aboni. Khapangni khachuksong borom gwnangno ang o kokthai khursa rakya, bahai khe hinmale ani sak suan buya, yakhai ba o kokthai, Kokborok kokthai bai hwi sajaknai kokthai hino. Oborok perlaijak, oborokno khursa liya, abo o bosongo mwchangya, chwng phataro thanglaiyano. Bwrwini khuktwi yakhai ba bukhukjwk Kosmini khuktwi je manmani kokthai chwng borom gwnang oro o IAS sir ni khuktwi ba o kokthai mankha. Thik o location yakhai ba o office habanok bwskangono o bukhuk Kosmi Debbarma tanna naijakmani kokthai kasai phaimani chini borom gwnang IAS sir bo sikar khlaikha. O jorao naimwthang phaiwi ma thami phaikha, yakhai ba police phaiwi domon ma khlaikha. Yagulo borokni je patimungni kokthai orono pailaiwi thanglaimani, tai waisa je audio viral wnglai phailaiwi tabuk jwngjal thaklaiya, justice sanjak je bukhuk o Kosmi Debbarma, yango thana bagwi koinai. O Kosmi Debbarma justice sanjak je hapang yakhai ba je kerongni raida rakhokjak tongmani bisingtwi no ang justice manwi wngthun yakhai ba niyai bichar manwi wngthun hwnwi khuk perjak. Borom gwnang tam tamo rok discuss wngkha yakhai ba bobo hai salaikha oro borom gwnang bai je malai phaimani no. Actually, chini TTAADC haphangni tula sikok IAS tini o office o phainani baidho wngkha. Bishes khai je Mundabari JB school, jeta English medium JB school ni je ghotona, o bisoi no twi taibo chethorwi naina bagwi. Oro phaiwi motamuti kisu toitho mankha. O toitho no to ang tabuk tai norok on camera ang saliya. Abo chini administration ni part, abo chwng higher level o chwng abono discussion khai chwng tamo action nana nang, abo chwng utung nana. Khwnai mara khwna khapangni khachuksong borom gwnangni khuktwi borokni high authority ni yaphao borok rinai, obono twiwi kubui chethornai yakhai ba o patimungno rwksawi je je nangkukmani bini sakao je kerong raidani bisingtwi phinjagna nangmani phinnai obo haino kok manjui tonwi notice khana.